Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Сёння у мяне адразу тры суразмоўцы, дакладней, два суразмоўцы і адна суразмоўніца. Суразмоўніца Яніна Малаш. Здравствуйте. Андрэй Комлік-Ямацін і Сяргей Хрыповіч. Добры дзень, шаноўнае спадарства. Ну што ж, пагаворым пра усебеларускі народны сход, пра сход проста, ну і ўвогуле пра сітуацыю ў краіне вачыма людзей, шэраговых супрацоўнікаў прадпрыемстваў, дакладней, былых супрацоўнікаў прадпрыемстваў, таму што так сталася, тры прадпрыемства прадстаўляюць у нас, тры калектывы прадпрыемстваў сённяшнія мае суразмоўцы, але так склалася, што усе яны на дадзены момант былыя. Вось, да прыкладу, Яніна працавала на мінскім заводзе імя Казлова. Што здарылася? Чаму вы раптам трапілі ў шэрагі этих беспрацоўных дармаедаў? Активно проявляла свою гражданскую позицию до 26 октября. После 26 октября было принято решение меня уволить. Актыўнае праяўленне пазіцыі ў чым выяўлялася? Участие в мероприятиях, которые проходили в августе на заводе и за пределами завода. Также носила белую ленточку и, собственно, не скрывала, что я думаю о всем происходящем, перед начальством в том числе. Ну и, собственно, активно проявляла себя как человек, интересующийся техникой охраны труда на предприятии. Заявляла о нарушениях в инстанции, меня просили отзывать эти заявления, ну и потом, собственно, исправляли что-то даже, свет какой-то улучшали. Вот. Но потом все-таки в судах не было учтено, что нарушения имели место быть. Было заявлено, что завод так и собирался улучшать, модернизировать свое производство, а я, собственно, просто профессиональная жалобница к месту пришлась. Ставілі палкі ў колы будучай мадэрнізацыі. Ну, я думаю, што скаргі — это не самое галоўнае. Белая стужка на руцэ — это такое злачынство, ні з чым не можа параўнацца. Но зразумела. Сяргей Хрыповіч, былы супрацоўнік Белома. Што здарылася? Ну, я всегда занимался, в общем-то, работой, а не политикой. Никогда в политику не включался, но я всегда имел свою жизненную позицию и всегда поддерживал справедливость и закон. Я закон уважал, но я всегда говорил, что закон совести – это превыше всего. Закон совести даже выше закона. И если я по закону совести нарушу несовершенный закон, я согласен за это нести ответственность. Вот в данной ситуации законы были нарушены со стороны государства. На выборах это очень сильно меня задело. Затем, но это не было бы еще таким вот толчком, чтобы я стал заниматься какими-то протестными, что ли, действиями. Но насилие, которое последовало за этим, это я уже сдержать не мог. И я считал своим долгом, что вот здесь я уже должен ну, с этим каким-то образом бороться. Борьба эта была полностью в правовом поле. То есть этот был прав, этот был, мы разберемся, вот так. Еще раз собирались. Ну и на третий раз, ну, нас уже это, когда уже, видно, поняли, что пора нас уже успокоить всех, вот тогда активных людей всех уволили. То есть мы ничего не совершили великого противозаконного, никакой символики при этом не присутствовало, никаких таких ну, противогосударственных лозунгов, ничего. То есть зато формально было за то, что мы 40 минут на заводе в нерабочее время проводили собрание. Вот так. Ну а калі Яніна і Сяргей, вот самыя звычайныя беларусы, якія, можа быть, раней палітыкай не цікавіліся і палітыка імі не цікавілася таксама, жылі сабе сваім жыццём, і тут вот здарылася такая сітуацыя, то Андрусь. Комлік Ямацін у нас Залётны уже, да? прафесійны, нават я не ведаю, як это правильно сказать, вораг улады, былы фігурант справы Белага легіёна і гэтак далей, і гэтак далей. Але тым не менш ўсё ж таки ўжо і былы супрацоўнік Мінска маторнага завода. Ну, цябе-то было за что там, відаць, нейкія там тэрарыстычныя акты рыхтаваў? Не, ну нічога мы там асабліва не рыхтавалі, ўсё таксама было ў межах закона. Справа ў тым, што мы ў жніўні пачалі як бы забастоўку на некалькі дзён на маторным заводзе зладзілі. Вось. Пасля ладзілі яшчэ акцыі падтрымкі, там хадзілі да БТ, напрыклад, да, хадзілі калоны разам з трактарным. І вось як бы да 18 10 жніўня, 18 жніўня прыйшла з міністэрства паперка, што падаўляць все забастовачныя выступы. І вось уже 19, калі мы пайшлі на акцыю падтрымкі трактарнага завода, калі яны сыходзілі ў стачку і звальняліся, як бы, да, то бок, у нас уже за гэты дзень пакаралі спагнаннем адміністратыўным. Пасля яшчэ мне навесілі одно спагнанне зусім левым чынам за тое, што там меня не было поўны час на працы. Пасля, як бы, пасля 26 я там, каб мець магчымасць правесці, як бы, удзельнічаць у сабранні, да, якое было з нагоды народного мемарандума скліканае, потому что там былі як бы члены прафсаюза, якога я старшыня з'яўляюся на маторную прафсаюза РЭП. Каб там прыняць удзел, я просто застаўся на заводзе пасля працы на некалькі дзён, як бы, то бок яна павінна была быць у панядзелак, я застаўся ў нядзелю на працы. Вось, і мне это як бы вмянілі ў віну і таксама павесілі адміністратыўку спагнання. Вось, і звольнілі за это. Лишний дзень быў на працы. Да, ну як бы, то бок, да. Не то, что не выконваў свои працоўныя абавязкі, наоборот, как бы на працы застаўся, вось. Хотя нічым это, ну, зараз суджуся, буду судзіцца далей яшчэ, зараз будзе гарадскі суд, ну вось так. Слухайте, калі у мяне ўжо тут у гасцях апынуліся з маімі суразмоўцамі, ну, выбачайце за гэта слово, прадстаўнікі пралетарыята, мне ўсё ж таки цікава, можа, вы дадзіце адказ. Тут розныя это эксперты з вялікім розумам разважаюць на тэму, чаму ж працоўны люд не ўзняўся, не ўключыўся, не падключыўся да усебеларускага страйку, разважаюць тэорыі там, ўсё такое. Вы як людзі адтуль, вот патлумачыце, что такое, чаму звычайным рабочым на заводах, ну, как бы, збольшага ўсё нормально, чаму яны как бы не актыўна далучыліся да ўсіх гэтых працэсаў? Кто? Яніна? Ну, дзяўчыну наперад заўсёды. Мое глубочайшее убеждение в том, что причина основная — отсутствие самоуважения. Патологическое отсутствие самоуважения к себе, к своей жизни. Ну, дальше можно, конечно, эту тему развивать, но глубины, скажем так, процесс где-то там, в головах у людей, которые на протяжении многих лет проглатывали все лишения, которые предлагало им руководство. Ну, скажем так, предлагало в добровольно-принудительном порядке. Проработала на заводе я всего год в качестве рабочей, но и за этот год я успела увидеть ситуацию, когда на очередной конференции Белпрофмаша был выдвинут вопрос о том, чтобы лишить доноров нескольких дополнительных дней к отпуску. Все возмущались, делегаты вроде какие-то присутствовали на этом заседании конференции, но тем не менее их голоса не учли. И коллективный договор был изменен не в пользу рабочих очередной раз. Никаких возмущений глобальных на этот счет на тот момент не было. Это было где-то, ну, пусть там зима-весна 2020 года, насколько я помню. Для меня это был показательный случай. Потом, когда я уже анализировала ситуацию, почему, собственно, они не вышли, не возмутились, не включились в общенародную стачку, забастовку. Именно потому, что они привыкли и до этого постоянно от всего отказываться, заменяя Свои какие-то потери, на представление о том, что вот, ну, хорошо, зато у меня есть зарплата какая-то, вот мне еще кредитик нужно выплатить, вот у меня еще есть детям на конфеты. И им оказалось этого достаточно в какой-то момент для того, чтобы, ну, как-то существовать. А что у тебя забирают, например, что-то, да, и ты добровольно от этого отказываешься и никак не пытаешься это отстоять, ну, это уже в порядке нормы какой-то на протяжении долгих лет. Я не застала, к сожалению, те времена, когда рабочие в 90-е годы активно протестовали, там, вплоть до того, что там залезали на трамваи, как мне рассказывали старожилы. Я бы хотела видеть именно вот такое какое-то вот проявление здоровой человеческой агрессии, здорового человеческого возмущения вот среди рабочих, но оно уже уничтожено, наверное, каким-то образом. Ну, добра, можа быць, у нейкае там пакаленне, якое там 10-15 гадоў папрацавала, яно за гэты час вот змаглі знішчыць вось гэтыя вот рысы, пра якія вы кажаце. А у моладзі, у маладых людзей вот чаму? Вот вы ж вывучайце, вы ж там не супрацоўніца якой-нибудь бухгалтэрыі ці аддзела тэхнічнага кантролю, вы звычайная зборшчыца сардэчнікаў трансфарматараў. Ну, вот ваши калегі, вот ваша моладзь, звычайныя рабочыя, працоўны люд вашага пакалення, у іх таксама вот так вот цалкам знішчаная? Ну, я думаю, что здесь еще есть момент отсутствия образования достаточного для того, чтобы хотя бы сделать шаг на новую работу. То есть сказать: «Ладно, я ухожу с этой, здесь меня что-то не устраивает, я найду себе место под солнцем», грубо говоря. Вот даже в этой стране можно устроиться, либо уже в другую страну уехать. То есть инертность такая, что проще остаться здесь на тех условиях, которые предлагает руководство предприятия, чем что-то изменить. Вообще, в принципе, что-то изменить. Не то чтобы опротестовать решение руководства, а просто даже сменить работу на другую. Люди боятся это делать, потому что уровень образования на данный момент в основном среди тех людей, которые работают на заводах, не такой высокий, как хотелось бы. Выступали и активно проявляли себя в основном люди, которые знают, что они хорошие специалисты, которые знают, что они смогут сориентироваться в любой обстановке и, высказав свою гражданскую позицию, вылетев с этого завода, смогут дальше как-то в жизни устроиться. Я думаю, Спадар Сяргей, Да. а вы як патлумачыце? Ну, я скажу, я сейчас могу сказать, что я как бы уже, ну, к пролетариату, наверное, не могу себя сейчас отнести. Я, конечно, отработал, наверное, 22 года слесарем КПА. Ну, Яніна нам вот сваё бачанне того, як вот пралетарыат канкрэтны, працоўны народ. А вот вы як галоўны метролог былі, да, вот як вот адміністрацыйная, это як правильно там кажуць, вот эта вот частка, праслойка працоўнага люду, як яна думае, вот чаму яна не далучылася? Ну, я скажу, тут действует принцип «разделяй и властвуй». Вот у руководства, ну, естественно, через эти приводные ремни идеологов, туда же, в ту же компанию, я говорю, профсоюз однозначно, вот, они все вместе, провластный профсоюз, Белпрофмаш, они все вместе стараются разделить людей, кому-то что-то дать, кого-то как-то наказать. На каждого надо крючочек. Этот человек прогулял, вот, мы ему простим. Не за 40 минут, как мы, и нас уволили, а прогулял день, допустим, ну, по какой-то причине. Мы его простим, он хороший, зато он будет на крючочке. Второй там не работает, третий там это. Вот, и вот эти все, на каждого надо крючочек, и тогда мы их разделим. А кому-то пообещать действительно специалисту, когда его крючка нет, ему дать большую зарплату, которую он будет ценить. Вот это. И вот это, в принципе, от верхних, от топ-менеджмента как бы должно передаваться дальше вот на уровень мой, как уже среднего звена специалиста. И я уже должен давить дальше уже, ну, таким же образом своих. Вот такой принцип. Вот так. Вот. Но надо же при этом, как я уже говорил, надо при этом иметь совесть, надо справедливость и прочее. Неважно, какую ты должность занимаешь при этом. Андрусь, у мяне да цябе будзе пытанне такое. Вот гэтымі ўсімі рэпрэсіямі, якія пачаліся на заводах, гэтымі звальненнямі, нават той невялікі агеньчык. пратэстнага духу, які сярод рабочых быў, яны яго загасілі? Конечно, не загасілі. Они думаюць, што яны там всех пазвальняюць, як бы, і ад гэтага ўсё загасне. Калі чалавека звальняюць, он мало того, что робіцца злым чалавекам, так застаецца злым да, на гэтую сітуацыю чалавекам, ён яшчэ робіцца і злым чалавекам звольненым, да, то бок яго гэта як бы не спыняе, як бы, і нават не тое што загасілі, хутчэй за ўсё раздулі. Таму что нават на том же тракторном заводзе і ў нашым заводзе, ну, такое нават сярод тых людзей, які як бы раней лічыліся, ну, ці нейтральнымі, ці нават электаратам, да, господина Рыгорыча, пайшліся такія размовы, что, ну, не бачылі просто, за што людзей звальнялі, что звальнялі не за што фактычна, да? То бок наадварот, як бы, недовольство на заводзе паднялася. І вось на этой хвалі зрабіліся стачком, людзі пасыходзілі ў стачкі, як бы, у нас расце прафсаюз на маторным заводзе, да, он можа не так хутка расце, як хацелось бы, но он расце, як бы, то бок людзі зразумелі, што каб нечага дамагчыся, трэба яднацца між сабой. То бок зараз, калі нават не працуюць законы, павінна працаваць наша салідарнасць і ўзаемападтрымка, як бы, то бок людзі бачаць у гэтым выхад. Ну і як бы шмат людзей, якія нават не ў прафсаюзе, але актыўнічаюць, да, по заводу там, як бы, дапамагаюць распаўсюджваць газеты там, напрыклад, там нейкія вылёткі, гэтак далей, то есть актывістам завода. Вось і як бы оно палае патрошачку, но так тлее, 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 і незразумела, калі яно спалахне, як бы. Ну і як бы каб это ўсё трошку прыцішыць, зараз прыдумалі хітрую сістэму: яны увесь тыя полгода, да, на наша маторы, напрыклад, завальвалі людзей прэміямі. Ніколі такога не было, каб кожны месяц людзям прэміі выплочвалі, да, як больш глядзіце, якія мы добрыя, прыгожыя, маўляў, ці які у нас прыгожы завод, не думайце в стачку сыходзіць там, як бы. Плюс яны яшчэ прыдумалі ўлетку у нас, напрыклад, такі шавіністычную калектыўную дамову, дзе на заводзе працуюць як бы ўсе, прыбытак заводу таксама ствараюць усе, а плюхі от этого прыбытка маюць толькі члены праўладнага прафсаюза, да? То бок яны да таго як бы дзелілі працоўных на касты, то бок на такую касту працоўных, да, як бы, то бок чыноўнікі там, міліцыі, працоўныя, які як бы прыдаткі да станка з'яўляюцца. Зараз яны гэтых працоўных хацят яшчэ на касты падзяліць, то бок касту лаялістаў, якія знаходзяцца ў этом дзяржаўным прафсаюзе і фактычна грабяць тых, хто ў этом прафсаюзе не знаходзіцца. Ну, некаторыя, канешне, паддаліся і вырашылі, калі нават пасыходзілі з таго прафсаюза, з Белпрафмаша падчас гэтых всех працэсаў, вырашылі павяртацца. Но есть такія, які прынцыпова не сталі вяртацца, сталі ўваходзіць у незалежны прафсаюз, таму што не разумеюць, что это, выбачайце, за такое. Чаму я павінны трываць это, чаму меня павінны як бы это прянікам этим падманіваць? Я ж, ну, як бы не скаціна, выбачайце, чалавек. Вось як бы такія настроі. Зразумела. Ну, атрымалася так, что зараз вельмі шмат такой увагі да гэтага ўсебеларускага народнага сходу так званага, і ёсць іншыя альтэрнатыўныя варыянты як адказ. Ось у нядзелю левыя, дэмакратычныя левыя праводзяць свой форум партыйны, ёсць такая ініцыятыва, як сход. Як вы лічыце, гэта варты адказ на такое то дзяржаўнае мерапрыемства? Увогуле трэба было на яго рэагаваць? Вот вы праводзіце свой усебеларускі сход, а мы правядзем свой. Я считаю, что, конечно, нужно было реагировать, потому что до нынешнего месяца, насколько я ориентируюсь в обстановке, мы все больше реагировали в русле против. Нужно уже начинать реагировать за что-то, не только против. Поэтому и создаются такие инициативы, чтобы у людей фокус сменился, именно что-то, что должно, к чему мы идем, что должно произойти, что мы хотим, в конце концов. Против мы уже определились, против чего мы, а за что мы. Вот у нас есть варианты выбора. Наколькі я ведаю, і спадар Сергей, і Андрусь, яны стануць, ну, прынамсі вылучылі свае кандыдатуры і будуць, відаць, дэлегатамі сходу. А вы что, Яніна, праігнаравалі такую важную падзею? Ну, так здарылася. Нет, я лучше все-таки буду на русском, поскольку так удобнее. Так случилось, что меня пару недель назад задержали, и, собственно, я вывалилась немножко из колеи. И психологически в том числе. Я не готова представлять сейчас себя в качестве делегата на сходе. И к тому же в нашей команде от завода электротехнического есть более крутой лидер, которого я видела изначально. Это Дмитрий Кривонос. Он будет представлять нашу команду на сходе. Спадар Сяргей, а ці не страшна было вылучацца на гэты сход, калі вакол рэпрэсіі, калі вось во двары з суседзямі выйдзеш гарбаты папіць і апынешся потым на Акрэсціна, а тут дэлегат анты нейкага уладнага сходу, трэба паказваць і сябе, і даваць усе свае звесткі? Это фактычна вот так вот устаць і сказать: «Вот я апанент улады, давайте, прыходзьце мяне, я тут готовы ехать у Жодзіна». Знаете, насчет не страшно, страшно. Конечно, страшно. Но я про страшно скажу. Я в свое время когда-то 2 года служил в армии в Афганистане. Я воевал и в воздушно-десантных войсках был. Вот. И тоже, когда говорят, что не страшно, неправда. И кроме вот момента, бывало не страшно, когда вот идешь в горах, кто со мной служил, те поймут меня хорошо, когда ты идешь с большим этим рюкзаком, с железом, неважно каким там железом, идешь, идешь, идешь без воды, устал, и ты уже падаешь, и ты как бы тебе уже безразлично. Вот кажется, умер бы сейчас, и все. Вот это был бы классный такой вариант. И тут начинается какая-то перестрелка. И ты даже так, вот тогда страха никакого. И ты с удовольствием, как бы даже, с удовольствием даже начинаешь стрелять, начинаешь, как классно, я полежу и отдохну. Вот. То есть вот в такой ситуации нет страха. А так, конечно, он присутствует. Но, наверное, наша, ну, любого человека задача не бояться. Это значит, ну, не знаю, не бояться вообще, это какой-то такой, ну, аномалия для человека, наверное. Вот. А надо его как-то перебороть, потому что есть, ну, есть понятия, которые выше страха. Вот надо их переступить. Вот и детям так мы говорим: вот не бойся там собачку, там эту пчелу, там это. И надо и нам переступить. Вот так я скажу. А так, конечно, я боюсь тоже. Не бойся собачку, пчалу і амапа. Все перажывем. Андрусь, все ж таки ты чалавек вопытны у палітычным сэнсе палітычнага жыцця. На фоне таго, что адбываецца зараз, калі улада робіць, ну, тое, что лічыць патрэбным, калі иногда не до законов, когда суды дзейнічаюць так, як тройкі ў 30-х годах мінулага стагоддзя, ну вот что можна змяніць? Ну, збярэцца сход, прымуць нейкія рашэнні: вот давайте мы там провядем там что-нибудь такое. Вы там вышли, давайте проводить, а тут вот уже стоит шеренга АМАПа, и что? Не, ну, па-першае, я б сказаў бы, што сход, ён бы як бы, да, ён пазіцыянаваўся некаторымі як альтэрнатыва ВНСу, но ён фактычна з'яўляецца тым, што ў грамадстве ўжо саспела давно. То бок у грамадстве ёсць патрэба дыялога паміж сабой у першую чаргу, да, як бы нам трэба між сабой дамовіцца, што мы наогул хочам, як бы куды мы рушым, да. То бок сцягі, партызанка — это ўсё круто, да, но як бы дзяржава не складаецца толькі са сцягоў партызанкі, да, нам трэба нейкая грамадская дамова новая, та старая уже не працуе, нам трэба новую. Як бы хто не хацеў, як бы не намагаўся амапам усіх нас давіць, но тым не менш дзяржава не будзе стаяць як бы на той дамове, якая уже развалілася. І ўлада, я таксама думаю, что это разумеюць, яны будуць до этого схода вельмі пільна прыслухоўвацца, і наўрад ці яны будуць его гасіць. Таму что ім таксама цікава, які працэсы ўнутры грамадства адбываюцца, тому что у нас зараз на маторным ідзе нейкая пытанка, я так падазраю, таму что не даюць фатаграфаваць як бы анкеты. Ну, там у нас праходзіла у гуртажытку нашым на заводзе этая пытанка таксама, як бы перад ВНС не запусцілі. Ім цікава, не цікавяцца, як бы, які ў людзей думкі, што яны, як яны, як бы, то бок яны самі не разумеюць пакуль, дзе яны знаходзяцца, то бок яны не могуць себе пазіцыяніраваць. І вось калі гэты сход даст магчымасць нам самім себя пазіцыяніраваць і нейкую прад'яву зарабіць уладзе і магчымасць выйсці на дыялог па як бы змене гэтай улады, да, ў краіне, тому что есть такая патрэба ў людзей. Это было бы добра. А то, что, конечно, то, что там мы вырашым, там, колькі нас там зараз, каля 200 чалавек, да, і там прымем нейкую рэзалюцыю, то ніхто не будзе абавязаны яе як бы выкарыстоўваць. Но это першую чаргу для нас трэба, не для ўлады, для чего менавіта, для грамадства, бо дзяржава складаецца перш за ўсё грамадства, а ўлада — это так, это такі поддашек такое, а все грамадства як бы это и есть хатка. Спадар Сергей, я до вас, выбачайце, Яніна, что я пропускаю вас. Спадар Сергей, а вот вы як дэлегат схода, что б хотели, вот якое пытанне узняць, якое пытанне вырашыць, якія, можа быть, я не ведаю, там, мэты сабе паставіць на будучую дзейнасць? Ёсць планы? Ці я прыйду, паўдзельнічаю, вот, ну, как бы проголосую и пойду? Ну, я тут тоже начну с того, что какая цель этого, почему я поддержал этот сход. Потому что, ну, во-первых, действительно назрела уже необходимость диалога, я про это все время говорю. До последнего момента я из профсоюза не выходил тоже, потому что хотел, чтобы это было площадкой для диалога, и только они меня уже вычеркнули, когда выгнали. Вот. Я за диалог всегда, всегда считаю, что можно найти, ну, можно, диалог лучше, чем война, всегда. Вот. И поэтому я вот тут скажу, что говорил Лукашенко об этом, ему надо, он согласен на диалог, но он не видит обратную, ну, противоположную сторону, так он называл. То же самое говорил Лавров, то же самое говорил Путин, которые как бы поддерживают власть нашу действующую, и на них она держится. Вот. И они говорят, что вот диалог нужен, но нет субъекта диалога. С одной стороны правительство, с другой стороны пустота, улица. Мы не улица. Вот я хочу это сказать. Мы не улица. Мы представляем, пусть нельзя сказать, я представляю весь завод. Я представляю неравнодушных людей своего завода. Другой, третий. Кто-то представляет какую-то другую сторону, не завод, там, а какую-то другую группировку, либо сам себя, либо что. То есть каждый со своим мнением. Тут свободно. И каждый может выйти. И если мы соберемся и придем к какому-то решению, то эта власть должна обязательно это слушать. Власть должна как бы найти в себе мужество, признать ошибки свои и признать и пойти на диалог, сесть и разговаривать с нами. Я лично для себя, я не собираюсь заниматься никакой политикой больше. Я технарь, и я буду этим и дальше заниматься. Я считаю, что это период, который мне пришлось делать. Вот это вот. Ціханоўская таксама кажа гэта. Да, я не собираюсь идти в политику и какую-то действующую там или какую-то власть. Нет, я хочу быть инженером. Я инженер. Я не хочу ни начальником большим быть. Я хочу работать то, что мне нравится делать. Ну вот этот вот диалог должен состояться. И я думаю, что власть должна на это пойти. Вот я тут еще сделаю один этот такой нюанс, вот, может, не совсем в тему. Вот я бывал в Венесуэле неоднократно и как бы так, ну и интересовался, вот, ну, как называют диктатор Чавес, да, вот я интересовался этой деятельностью и с людьми разговаривал много там, я долго был несколько раз, вот. И я вот приведу такой пример, если я не ошибаюсь, в 2002, наверное, году оппозиция, ну, как бы отстранила Чавеса от власти, тогда действующего президента, ну, согласно Конституции, там как-то отстранили его от власти. Ну, как бы типа арестовали, там где-то в резиденции он сидел, все такое. Вот. И вышел народ, я не буду говорить, прав он, хороший он, плохой, я не обсуждаю это теперь. Вышел народ и против этого стал, ну, протест, вышел протест, и Чавеса восстановили, ну, буквально в течение недели восстановили назад во власти. То есть он опять стал президентом. Вот. Так я вот уже к вопросу о мужестве и прочем нашего президента теперешнего, и к вопросу про любимую не отдают, вот тоже скажу, что вот он бы мог тоже так сказать: «Хорошо, ребята, я вот отойду сейчас в сторонку, сяду, выйдите, мои сторонники, и скажите, правда, вот сколько вас, покажите». Я выбачаюся, Выйдите все. пераб'ю, так они і выйшлі, это як бы вось это АМАП, міліцыя і ўнутраныя войскі, як бы, я так разумею, это ёсць его сторонники. Вот. И когда их действительно вышло очень много, всех, даже с административным ресурсом, вот это бы и показало. И мы бы тогда сказали: да, действительно, большинство народа за действующего президента. И тут по-другому тогда надо говорить. Он такого не сделает, потому что, ну, нет этих людей. Поэтому ему надо это признать, что надо идти на диалог, надо разговаривать с народом. Ведь он для народа, а не народ для него, как еще Слухайте, вот Калиновский говорил. Мне цікава, вы столько разоў паўтарылі слова «трэба ісці на дыялог», і вот заўтра вам тэлефануе Качанова і кажа, что Лукашенко гатовы на дыялог, давайте, спадар Сергей, прыходзьце, бярыце вон Яніну з сабой, там яшчэ кого-нибудь, Мацкевича, можа быть, ён таксама умее гаварыць, вот и будем дыялог. А вот з усім астатнім что, перевернем страницу, как гаворыць Лукашенко? Вы-то вышли з-за чаго? Ну, диалог, я имею в виду не то, что мы начнем обсуждать, допустим, поправку к Конституции, там одну какую-то. Я говорю тут о другом. Сначала в стране мы должны восстановить законность. Законность – это что? Это отпустить людей, незаконно задержанных, всех, кто по политическим статьям, освободить их. Если там, я допускаю, что есть каких-то несколько случаев, когда это правда все, ну, обоснованно, ну, задержали. Наверное, такое есть. С этим потом можно разобраться, потом спокойно. Но теперь надо всех людей отпустить, которые при этом на работе восстановить заодно. Но это другие уже нюансы. И начать говорить не о том, что как нам дальше наши законы там править и прочее. Мы сначала должны сказать: давай восстановим законность и в выборах. То есть законность в выборах как? Бумаг уже нет, восстановить их нельзя, как бы говорят. То есть надо провести новые выборы. Новые выборы что? Значит, отстранить Центральную избирательную комиссию, которая себя дискредитировала, то есть выбрать новых людей и начать сначала, но четко сказать на этом в процессе этого диалога, что мы собираемся вот это сделать. Я не держусь за власть. Я согласен так поступить, как скажет народ. Вот. И вот с этого начать. Зразумела. Осудить насилие, что оно было, признать, оно было насилие неправомерное, чрезмерное, осудить его, сказать: да, мы будем это насилие все разберемся, расследуем законно, глубоко и восстановим справедливость. Вот с этого начать. Зразумела. На завяршэнне я хацеў бы, каб Яніна адказала на пытанне, якое задае адна з нашых слухачак. Тым больш што вот вы як не з'яўляецеся дэлегатам сходу, таму, может быть, все ж таки патлумачце. Яна пытаецца, что нам, простым беларусам, рабіць вот з гэтым сходам? Вот прайшоў сход ці там праходзіць сход, а людзям, якія, скажем, таксама, як вот сказаў спадар Сергей, неабыякавыя, ім не ўсё адно, што адбываецца ў краіне, але мы там, можа быть, яны не гатовыя там на дэлегатамі быць, яшчэ что-нибудь, але вот что ім далей тады рабіць, не як ім рэагаваць на правядзенне схода? Очень интересный вопрос. Люди спрашивают, как им реагировать. Ну, нет, дакладней, Извините. што ім з ім рабіць, з гэтым сходам? Як з пісной торбай. А что, собственно говоря, все мы пытались сказать в августе? Что мы все делали со своими голосами, которые не засчитали, которые проигнорировали и, собственно говоря, нарисовали там какие-то другие цифры без нас, без нашего участия? Я думаю, что предположительно должна быть какая-то реакция, но как реагировать, я точно не скажу. У меня есть свое мнение на этот счет, но здесь я его произносить не буду. Так, я думаю, что пасля мы з вами неяк так перагаворым, вы мне скажете по сакрэце. Ну что ж, таким чынам сход все ж таки пройдзе. Вось у нас ёсць два нават дэлегата будучага сходу. Калі што, то па далейшыя пытанні, тлумачэнні можна будзе да іх, ну і указанні, што ім рабіць з гэтым сходам і яго рашэннем, звяртацца да яго. Тым не менш, сапраўды нешта трэба рабіць. Таму што чакаць, пакуль што само, як кажуць, рассмокчыцца, не даводзіцца. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што маімі суразмоўцамі сёння былі Яніна Малаш, Сяргей Хрыповіч і Андрэй Комлік Ямацін. Зміцер Лукашук працаваў для вас. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Прамовы.